Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пулнӑ 40 депутатран 36-шӗ паян граждансен универсаллӑ электронлӑ карта ҫинчен калакан республика саккунне ырларӗ. Карттӑсене Чӑваш Енре пурӑнакансене 2013 ҫултан тӳлевсӗрех ыйтса ҫырса парсан пуҫлаҫҫӗ. Депутатсем саккуна сӳтсе явнӑ вӑхӑтра Шупашкарти республика тӳремӗнчи часавай умӗнче Турра ӗненекенсем универсаллӑ электронлӑ карта ҫинчен калакан саккуна йышӑннине хирӗҫ митинг ирттерчӗҫ. Ӑна йӗркелекенсем каланӑ тӑрӑх, акцие 300 ҫынна яхӑн хутшӑннӑ. Турра ӗненекенсен шучӗпе электронлӑ карттӑпа усӑ курма тытӑнни ырри патне илсе ҫитермӗ. Тата ҫак саккун граждансен конституци правине пӑсать. Харпӑр хӑй вӑрттӑнлӑхне уҫтарать имӗш. Тӗрӗссипе, электронлӑ карттӑсемпе паян ватти те, ҫамрӑкки те усӑ курать. Никам та хур курман уншӑн.